Wesh les potos, petite information, si vous voulez gagner des cadeaux, n'hésitez pas à utiliser mon code créateur SCM et à m'envoyer des preuves d'achat, comme ça vous augmenterez vos chances. Et sur ce, je vous souhaite à tous une bonne vidéo, let's go! Wesh les potos, bienvenue sur ma chaîne YouTube, c'est Soir Cool au Mike et dans cette vidéo, je vais vous aider à réaliser le défi qui est d'utiliser une émote devant des statues de pierre. Alors des pierres, il y en a un peu partout dans la map, donc je vais vous montrer 4 emplacements que je pense qu'ils seront valides pour réaliser le défi. Alors le premier emplacement que je vous montre, c'est celui qui se trouve en bas à droite de Catty Corner, donc sur le bord de l'île. Là, il y a une statue avec plusieurs têtes en pierre. Donc essayez de taper une petite danse à cet endroit-là pour voir si ça valide le défi. Alors le deuxième emplacement que je vous montre, c'est celui qui se trouve en bas à droite de Misty Midon, près du camp de la morue. À cet emplacement-là, il y a plusieurs pierres, donc essayez de taper une petite danse pour voir si ça valide le défi. Le troisième emplacement, c'est celui qui se trouve en bas de Holy Edge. Là aussi, il y a plusieurs pierres, donc essayez de danser à cet endroit-là pour voir si ça valide le défi. Et le dernier emplacement, c'est à Coral Castle. À cet endroit-là, il y a vraiment beaucoup de pierres, donc essayez de danser devant certaines pierres, voir si ça valide le défi. Logiquement, pour terminer le défi, vous devez juste danser devant une statue de pierre. Donc logiquement, n'importe quelle statue de pierre devrait fonctionner. Ensuite, quand vous aurez terminé le défi, vous gagnerez 20 000 XP. Donc voilà, je pense que je vous ai tout dit à propos de cette vidéo et j'espère qu'elle vous aura été utile. Et si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Et sur ce, moi je vous dis à très bientôt pour plus de vidéos. C'était Soir Cool Mec et ciao. Peace. Yummy, bruh.